Kui sa oled väsinud kinnitusest, et sinu elu läheb järjest paremaks, aga tegelikult näed iga päev, et uus hinnatõus on su elu veelgi rohkem koomale tõmmanud. Tajud, et vaatamata kõigile püüdlustele ei ole sul lootust kodukohas tööd leida ja märkad, et veel üks su naabritest on lahkunud naaberriiki inimväärset elu otsima. Vaatad oma tasaseid ja kokkuhoidlikke vanemaid ja saad aru, et lubatud pensionitõusu ei jõuagi nad ilmselt ära oodata. Kuuled, et Eestist lahkus eelmisel aastal 400 arsti ja mõistad tegelikult, miks on meie ravijärjekorrad nii pikad, siis esitad sa endale ühe küsimuse. Kellel on siis Eestis hea elada? Kui sa enam ei taha, et sulle elu ilusaks valetatakse, siis ütle aitab. Aitab. Vali Keskerakond.